et rouler plus vite sur les pistes de drague. Et les frères Schley aimaient tellement bien leurs deux voitures qu'ils ont reconstruit la première version aux côtés de celle que vous voyez ici. Ce véhicule a d'ailleurs fait le tour du monde puisqu'il était fin de l'année dernière au Japon. Début de cette année, c'était l'une des vedettes du Vauxhall Show en Angleterre.